Puag thaum ub ntev los lawm, peb Hmoob lub neej ces yeej tseem txom txom nyem, tseem ua tej vaj tej tsev tej lub zos nyob rau puag pem tej kaum roob kaum hav. Yog li ntawd peb Hmoob lub sij hawm ntawd kuj tseem nyob ua yaj ua yeeb tsis tau los nyob ua pab ua pawg, tej lub zos ces kuj muaj li ntawm 18, tej lub zos ces kuj muaj li ntawm xya yim yim. Cov zos los sau nyob ua ke ntawd ces yeej yog yus tej kwv tej tij tej txheeb tej ze sawv daws los mus nyob ua ib ke. Nyob lub zos no tsis ntev ces ho khiav mus nyob lub zos tod. Lub sij hawm ntawd ua li luag tej laus hais dab tso tseem hlob hlob, ces peb tsuas nyob qhov twg muaj chaw ua noj ua haus ces peb tsiv mus nyob rau qhov ntawd. Muaj ib lub zos kuj muaj ib niam txiv, ib khub niam txiv no muaj lub npe hu tias Nkaj Mos no. Nkawd ib khub niam txiv no ces yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Leej niam mas kuj tsis luag twg tiam sis leej txiv ces yeej ntshaw me nyuam kawg li. Vim tsam ua li luag tej laus hais tias tsam lawm hnub yus laus dej nrov tsis tau dej haus no. Koj niam, wb los wb twb sib yuav los tau ntau lub xyoo no lawm, wb los yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, xyov nws yog tim koj los xyov yog nws yog tim kuv. Yog li ntawd koj niam, koj ho puas xav li kuv xav thiab? Yog hais tias koj xav li kuv xav thiab no, cia wb mus nrhiav mus noog seb cov kwv cov tij hauv zej hauv zos no puas muaj leej twg kam yug ib tug me nyuam rau wb, es wb yuav coj los tu koj niam. Vim rau qhov hais tias wb los kuj laus laus lawm, tsam lawm hnub ua li luag tej laus hais tias hnov dej nrov tsis tau dej haus no, ces thaum ntawd nws ho yuav nyuaj nyuaj rau wb lub neej yav laus koj niam. Koj txiv, hais li koj yeej yog mas, tiam sis mas twb tsis yog wb roj wb ntshav na, yuav coj los tu los kuv tsis xav tu thiab, lwm hnub los xyov puas hlub wb li os. Txawm hais li ko mas, txawm hais tias tsis yog yus yug los yus tu ces yog yus hlub ces lwm hnub yus laus yeej hlub yus kawg mas. Tsuav, kuv tsis tuaj, yog koj ntshaw ntshaw ces koj mus nrhiav los koj mam tu koj, lwm hnub ces muaj xwb. Yog li ntawd ces puas chawj los mas, koj ua niam koj hais li ko no los kawg kav liam xwb lauj. Ces kuv npaj mus nqa dej tso, koj npaj ua tshais wb noj, kuv los txog ces noj tshais tso wb yuav mus teb os. Tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, yus poj niam los tsis muaj me nyuam li thiab, xyov yog tim yus los yog tim poj niam li lauj. Yuav mus yuav niam yau los ntshe poj niam yuav tsis kam, yus twb sab laj hais tias kom mus yuav me nyuam los tu no los poj niam yeej tsis kam li. Xyov tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, xyov lwm hnub yus lub neej yav laus yus yuav nyob mus xaus li cas li lauj, nyuaj siab ua luaj. Ab, kheev lam yuav taug taug kev no es yus lam mus ntsib tej tug me nyuam mos liab mas ntshe yuav coj los tu thiab ntshe yuav zoo siab heev li lauj. Ua cas zoo nkaus lub suab me nyuam mos liab quaj quaj ne, yog neeg los yog dab ne? Sim no mam mus xauj seb ho yog leej twg tus me nyuam tuaj quaj ntawd. Ub, nyob ntawd sav, leej twg tus me nyuam ne, cas lawv nqa tuaj cia pov tseg ntawd ne? Yus tab tom tsis muaj me nyuam thiab, yus khaws mus tu seb. Koj niam, koj sim saib no seb, kuv mus ev dej, kuv khaws tau ib tug me ab ntxhais, nws pov tseg nram kev no thiab ntxim ntxim hlub heev li os, kuv nqa los rau koj tu ntag na. Ua me nyuam neeg los me nyuam dab na? Tsam tsis yog me nyuam dab ces wb tuag, koj khaws qhov twg los ces rov qab xa rau qhov ntawd na. Ntxim hlub tag npaum no, nws yuav yog me nyuam dab ib zaug thiab dab nws yuav txawj yug me nyuam li no na. Ntxim hlub tag npaum no ces kav tsij tu xwb mas, wb twb tsis muaj me nyuam thiab ces khaws tau ces zoo, wb thiaj tau me nyuam. Ub, tsis tu, twb tsis yog kuv yug, tsis yog kuv roj kuv ntshav, kuv tsis xav tu, koj xav xav tu ces cia koj tu koj mas. Koj niam, txhob hais li koj mas, Koj saib seb twb ntxim ntxim hlub ne, wb twb tsis muaj me nyuam ces wb kav tsij tu los mas. Tsis txhob coj tej me nyuam koj rau kuv tu, tsis yog kuv roj quav ntshav kuv tsis tu tu. Koj yuav tu ces koj tu koj, tsuag tsuag los ces wb yuav mus ua teb os. No, los hnov kuv sim txib koj seb. Ab cia kuv niam. Es lub kawm ntawm koj, mus nqa ib qho dej los kuv ua tshais peb noj he. Niam, kuv tseem tshaib plab ne, koj tseem ib tag mov kuv noj kuv mam pais. Ub, ces txawm sim tshaib plab lauj, twb tsis tau ua ib txog hauj lwm li txawm sim tshaib plab, kav tsij mus ev dej los mam los noj. Ua li mas kuv niam. Mus tsuag tsuag los na, tsis yog mus lawm tsheej tav su tsis pom los li os. Txij thaum nkawd khaws tau tus me ntxhais no coj los tu ces leej txiv ces yeej zoo zoo siab kawg li, thiab leej txiv ces yeej hlub hlub tsis pub mus ua ib txoj hauj lwm qhov twg vim hais tias nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li, ces leej txiv los yeej hlub hlub. Tiam sis lub sij hawm thaum leej txiv tsis nyob lawm ces leej niam tsis tshua hlub thiab leej niam yeej cem cem rau txoj kev cuab dab cuab tsov, muab txib mus ua hauj lwm ua tej yam hnyav hnyav, me nyuam muaj tsib rau xyoo xwb los muab txib mus ev dej, txib mus txiav taws de zaub npuas, txiav kav tsawb. Los rau xyoo no, ib niam txiv Nkaj Mos no nkawd tus ntxhais nkawd khaws tu, nws kuj loj hlob tiav nkauj. Xyoo no muaj hnub nyoog li ntawm 15 xyoos lawm, kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws li. Tsis hais tej tub hluas tus twg pom los lawv yeej xav tau coj los ua poj ua sev. Hais txog qhov nquag ces yeej tsis hais li, vim rau qhov hais tias nws niam yeej tsis tshua hlub ces nkawd yeej muab txib txib ua hauj lwm puag thaum me los mus ces yeej yog ib tug neeg paub tab thiab ib tug neeg nquag tshaj plaws. Tsis hais ntiag thoj qaum pes luag tej yeej cav nroo nreb hais tias nkawd tus ntxhais no yog ib tug ntxhais zoo nquag, zoo ua nyab thiab tseem loj siab zoo nkauj tau ntxim hlub ntxim nyiam. Yog leej twg no, koj muab ib hnub tav no mam los txog ntawm koj na. Niam, twb yog kuv nyuam qhuav mus nram teb los txog sab sab es kuv thiaj mus cuav zos tom lawv tod xwb os. Los ces zoo mas, los ces kav tsij los tsuag tsuag es lub kawm ntawm koj txiav kav tsawb los pub npua. Niam, twb yuav tsaus ntuj es kuv tsis tau luag ne. Ho yog niag zoo li koj es dab tsi yuav tom koj na, tsov pom ntshe tsov tseem poob plig os. Ua li mas mam mus. Tsam no twb yuav tsaus ntuj es koj tseem yuav mus dab tsi na? Pog, kuv yuav mus txiav kav tsawb los pub npua. Koj mus teb los? Ua, me nkauj no, tsam no twb yuav tsaus ntuj es tag kis mam mus los mas, koj ib leeg xwb tsam koj tsis tau luag. Es kuv niam yuav kom mus, kav liam kuv mus txiav tsuag tsuag es kuv mam li los. Yog li ces mus tsuag tsuag koj los mog. Ua li os, ua li ntawd os pog. Niam hluas, koj lub kawm no tseem tas pob, muab ib qho kuv ev, wb mus tsuag tsuag tsam tsaus ntuj os. Tsis ua cas, koj liag twb tsis tshua sab thiab, kuv mam li ev xwb. Ab, cas luag es niam muaj vij muaj ncaus, vov los sib pab ev, tsis tau luag los niam sib ua luag. Cas zoo li kuv es tsis muaj vij muaj ncaus, mus qhov twg los ua dab ua tsov luag, hnyav los niam tsis muaj leej twg pab kuv ev, cas yuav tu siab ua luaj no. Nyob zoo tus muam, twb yuav tsaus ntuj tav no lawm, koj tab tom tuaj mus dab tsi na? Aw, nyob zoo thiab os tus nus, twb yog kuv tuaj mus ntxiv kav tsawb xwb os. Es koj ne, ho mus dab tsi los thiab na? Aw, kuv tuaj mus xauj nyuj pem teb pem los xwb os. Es twb yuav tsaus ntuj lawm, koj ib leeg tuaj mus xwb los? Es koj puas tau luag? Tau kawg mas, kuv ib txwm yeej tuaj tas li os. Leej muam, twb yuav tsaus ntuj thiab ces tsam ib pliag koj tsis tau luag es koj txhob xav li cas ces kuv nrog koj mus ua koj luag yom. Aw, tsis ua cas os, kuv ze ze ntawd xwb, kuv ib leeg xwb los kuv yeej tau luag kawg os. Ab tus muam, twb lig thiab ces cia kuv nrog koj mus los mas, kuv yeej tsis ua li cas rau koj li os, ntshai tsam koj ho ntshai kuv xwb lauj. Aw, kuv tsis ntshai koj, yog tias koj ho xav mus los mus tau kawg mas. Txij li thaum uas Nkauj Nog thiab Koob Pheej nkawd sib ntsib los ces nkawd pib muaj txoj kev sib hlub, mus ua liaj ua teb, mus ua noj ua haus los nkawd yeej mus ua ke, mus pauv dag pauv zog, ua liaj ua teb los nkawd yeej ua ib ke. Thaum ntawd ces nkawd sib nrug tsis tau lawm. Kuv nrug koj ib pliag xwb los koj nco kuv, koj nrug kuv ib pliag xwb los ua rau kuv nco nco koj. Yog li ntawd Nkauj Nog thiab Koob Pheej nkawd txoj kev sib hlub thiaj loj heev li. Peb zaj dab neeg tsis muaj viv ncaus ntu ob ces peb muab ua los tso tseg txij no, tseem tshuav ntu peb uas muaj txoj kev tu siab uas Nkauj Nog niam muab Nkauj Nog yuam rau Hmoob yuav lawm es tseg Koob Pheej nyob ib leeg tu tu lub siab. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho soj qab taug lw saib peb zaj dab neeg no daim peb txuas ntxiv nyob rau daim tom ntej no yuav tawm sai sai. Ua tsaug ntau.